Phungkaham kaitono norok nai tong nai rokno belai belai ke hambai kaitor hamari kaitung haino hai o phungkata jorao tini nangmani duita points no kokno sanai o points wngkha chini jottoni thinangono nangkukmani hine ang khaklaio norok nai tong nai rok khalogoi o video no naitongdi tini sajaknai kok bokhorok wngkha masao tongnai jekeni kokthaini tini saklainani hinui o video ni bisingtwi phaimani haidi hingkai chwng tini o kokdini chwng chaitoklaiyano o ekta points wngkha kwthang tongsani kusuksani thani bo suri sanmani thwi hasani swkang ano omungni noklang de hinui masao tongnai jekeni sajla jekeni sajlani bumung wngkha agur belai belai khai chini thinango nangmani o kokthai rok hinui ani khapango ang poito sao norok nai tongnai rok khalogoi naijadi o kokthaini ni bisingo puila points no ang tabuk norokni bisingo sanai baklainai puila numbers point wngkha bo kusuksa chwngno swnamnai sani thani suri sanmani kwthang tongsani tatal tei tatal khe kok sanani bai ano hachal kai tonde hinui swnamnaisia kuchugo tongnaini thani bo suri sanmani tangoi tini bo o points no sanani nangkha kwthang tongsani ano o ha sungsaro tatal khe te tatal khe kok sanani hoite ano borok bai hachal khe tonde hinui bo soyong srishtikorta swnamnaini thani bo tini appeal khaika request khaika nainai di chungo ha sungsaro tongnai rok जों अनेक समय दिनै sak janani bagui nukhung janani bagui ba nok nukhungni pressure bagui ba nok nukhungo hik sajak takuk bukuk busabutini bagui nangkukmani bagui rangkhok puisa जों ajinani nango rangkhok puisa ajinani thangka hingke जों kwbangma tini kok sanani nango tatal kok yakhaiba kubui kok जों a jaga sapulnani nango oboni bagino chini o thinango o ha sungsaro kwthang tongsani o swnamnaisia o mwthangnaisia o chwngno taknaisia nung ano kwthang tongsani obo hai tatal tei tatal khe kok bantiwi sanani hoite nung ano hachal khe tondi hinsao tamni hingke tatal khe tongkha hingke o ha sungsaro ano tatal nuknai tatal kok saka hingke ano tatal borok khinai oboni bagino tini o video ni bisingtwi phaimani je o agor jekeni sajla suri sankha nung ano o ha sakao kwthang tongsak te kwthang tongsani ang ninthani sanmani o tatal khe te tatal khe kok sanani hoite nung ano hachal khe tondi hinui sano tahurok bukhurok जों uansukano o kokthaini bisingtwi जों tini ha sungsaro tongnai rok somajo tongnai rok nok nukhungo tongnai rok o kokthai bai जों tini tamo phwrwngjak o kokthai haike tongkhai जों tini kaitono surinai loknai ba kaitono surina lotlaiya rokbo borokbo jottoni ishorni sajla sajuk songmangsi जों tini obahaike tatal khe o je kok samani जों tini tatal khe de tongnai na tatal bai जों tini hachal khe de tongnai o kokni bisingtwi जोंनो phwrwngmo aboni bagino tini o sikon saja video ni bisingtwi phaimani 1 number points 2 number points omono paithakni points aguni sajla srishtikortani thani suri sanmani abo wngkha nung ano belai gwnang tei yakhaiba nung ano kwrwi da swnamni 2 numbers point belai khe chimthani importance gwnang naidi जों tini gwnang wngkha hingke जों tini rangkok puisa tongkha hingke जों tini chana nungnani obab kwri hingke जों tini chini srishtikorta जोंनो swnamnaisia जोंनो taknaisia जोंनो lakma rinaisia जोंनो nok nukhung hik sajak beba rinaisia जों tini pogwi thango tangwi hingkai naidi जों tini ha sungsaro tongnai borok rok जों tini plane swnambo jahaj swnambo gari swnambo rangkhok puisa swnambo dhon dolot swnambo rangkhok puisani hoite rangchak rijak जों tini swnamlaiwi जों tini kungchok laio जों tini tollaio जों tini bolalaio
Oboni bagino tini o jekini shasla agor okok shaka nangano belai ganang ta khaidi belai ganang khaika hangai nung taknai sano porjonto ang proshno khainai nung sabo hinai nung subrayung sabo nung kaito sabo nung ngotai sabo tamni hingkai nini thani rangkho puisa don dolot sampot tongmani bagoi nung tini o snamnai jasa snamnai sano porjonto nung tini question khainai nung sabo ani bai angse ang tini snambo hinai aboni bagui bo tini o agor o kok samo nangano belai ganang bo ta khaidi tei nangano koroi bo ta khaidi o koroi ta khaidi himankai tini okni jalani bagui nok nukhungni prasani bagui busabuti prasani bagui ang borok kaham phano ani ogo jokhon mai koroi ani ogo jokhon tui koroi bokhao khasamani maya aboni bagui no tini ano belai khebono koroi ta shnamni koroi shnamka hingke ang tini sikok ngoi ang tini ningbai snapjak phano nangbai lakmari rijak nai phano ang tini o okni jalani bagui o nukhungni prasani bagui ang tini koroi ngoi ang tini sikok ngnai ang tini borok hanga ngnai oboni bagui no o bidini chikon chasa bidini bisingtui phaibani khajani takhuk bukhuro जों tini o jekeni sasla o agorde kokthani bisingtui phaidi जों tini o kokrokno जों tini poito khlainai tamo poito khlaiya tini noksano karin tini o kokthani bisingtui जों tongnani saito khlaiyano ganang angkha ang ganang ngei ang somaso tamkhai tongnai korei angkhai korei ngai ang kristano sune lobui lopnai ngei ang bahaikai tongnai phadi o kokthani bisingtui sranglaiyano o belaikha o duita points jin thinangbo nangmani hinai ang kha khlaiyo oboni bagui norok khalogoi no video no nai tongnai rokno kaitor hamari khlaitong norok o video no sajak khaino like khaidi share khaidi comment khaidi subscribe khaidi the next video ni bagui jate ang noni busang phai manati khai kaito जों jottoni saka hamari koplong khairi thong amen